Aquí nos está amaneciendo en Llavaros, hermanos. Hermano, cayó con Mancarrés. A la orden, carnal. Nacho. ¿Qué huele? Ignacio, Miranda y Pepe. ¿Qué hubo? Buenos días, hermanos, o buenas tardes, depende de a qué horas estén viendo este video. Los saluda su amigo Ángel Coria Fishing. Como ustedes saben, hermanos, y como han visto en este canal, mis señuelos favoritos son los señuelos de superficie. Siempre empezamos el día de pesca o la jornada de pesca con este tipo de señuelos, como son los poppers o los paseantes. En este caso no fue la excepción, hermanos. Empezamos con un paseante color hueso, casteando hacia la piedra y trabajándolo hacia lo profundo, ya que en esta escollera hemos tenido muy buena actividad con los pargos en superficie, muy agresivos. Logré tener un ataque llegando, no más que no alcancé a prender bien el animal. No logré ver qué era, pero por el jalón yo digo que fue un pargo. Mal logró zafarse, ya que solamente yo pienso que se prendió solamente de uno de los de las tercias, ya que la otra no la alcanzó a engullir bien. A ver, aquí el Nacho. Eso. Con la primera captura. Eso. Ya después de ahí, en toda la mañana, ya no tuvimos otro ataque en superficie. Entonces optamos por cambiarle a los minnows. Otro raicero que era boy. Raicero, toda la madre, cara. No sé si estoy grabando. Ahí la con el pegando la piedra. Súbelo. Ahí está. ¿Qué es esta madre? Mero chino, qué bonito. La verga, era, güey, qué bonito. Curado. Es buena la carne también, ese. Está bien bueno este. Qué curado está este, cabrón. Sí. También con ese que metí la verga. No, con este no. Hablan bien duros estos también. Sí, güey. Y hay grandes también los cabrones. ¿Cómo se llama ese? Mero chino este. O mero azteca, también le llaman. Curvinas, güey. Aquí enfrente están las curvinas, güey. Todo este punto están las curvinas, güey. ¿Tocayo? A la madre, güey. Ahí venía. Eso es todo. Despacito. Ahí viene. No, no, se agarró una. Es curvina. Así. No, es un jaboncito, como dicen ustedes. No. Curvina, ya la vi. Curvina, qué chulada, güey. Uy, curvina. Qué chulada. Súbela. Eso. Uy, a la verga, abusado. A ver, agarra la manito. Te estoy grabando. Aquí nuestro amigo Ignacio con la primer curvina de su vida. Y sí, literal. Eso. Es todo. Felicidades, tocayo. Felicidades, manito. ¿Qué haces? ¿Por qué? ¿Qué pedo? Eso no sé. Cacha en release, está bien, manito, no hay pedo. Es todo. ¿Ya rompiste, no toca? Ya, esto ya las quité, las hice esto. Bueno, las cabrón. Cabrón. Pargo. ¿Pargo? Sí, parguito. Yo estás sacando tu raicero, qué buena onda, cabrón. No, cierto. Qué buena onda, me gusta más el raicero, amigo. Aquí se ven unos raicerones, güey, pasados de lanza, güey. Eso toca yo. ¿De vino? Toca yo, verga, estás en el puro clavo, toca yo. Siempre hay un cuchillo por ahí, no sale mal. Acá. Un cuchillo grande, ahí está, mira, güey. Ahí te lo paso. ¡Ay, Dios mío! Sí, pues, ¡Nacho! ¡Está buena, está buena! ¡Salió!
A mí también me pegaron. Ahí está el clavo, aquí está el clavo. Hay que anclarlos, güey. Ya está anclado, ya está anclado, amigo, ya está anclado. No te reto, callo. Eso, tocayo. Eso, eso. A ver, manito. Eso, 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 eso. Qué bien está jalando. Eso no, es pargo esa cosa, güey. Está muy grande, güey. Súbele, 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 manito, súbelo. Súbelo, súbelo. Es pargo, súbelo, súbelo. Esto, ay, güey, no mames, güey, qué buen pargo, güey. Déjalo. Eso es lo que traía ahorita también, aquí están los pargos. Uy. Qué chingón. Ay, cabrón. Es todo, manito. A la madre. Qué buen animal. Qué bonito. Perro te viste. Eso. Qué perro. Bueno. A la madre, está bien grande, güey. Pero sí está bien grande, güey. Qué bonito está. Mira, güey. Qué bonito, ¿no, güey? ¿Cómo está lo marcado el cuerpo, güey? Los locales le dicen mapa, güey. ¿Mapa le dicen eso? Qué bonito, güey. Aquí, hermanos, un bonito mero azteca, Homero chino, no sé cómo lo conozcan. Homero Simpson. Homero Simpson. Aquí está el curricán 9. Saludos, aquí andamos en el puente quemado. Ha de traer un pinche jaboncito ese para la base. Ah, bueno, chao, es todo. Lo pego del lago, güey. ¿Otro igual o qué? Parece primero. No, ¿qué pierna va a ser? Guacha, güey. A ver, ah, es un pargo. Mira, la madre. Las curvinas, aquí están las curvinas. A la virgen, güey, ¿viste eso? Aquí están las curvinas. Qué chingón está. A la virgen, espérate, güey, se puso. Es que lo pego del lado, güey. Sí, güey, si quiero ver todo el pedo. Sí, güey. Es un buen pargo. Qué buen pargo, güey. Hueso, bien todo. Era boy. Ve nomás, qué chulada. Güey, pero cuidado con el pargo, no lo pongo muy cerca a mi mero porque se lo puede comer, güey. No, está buena la curvina. Capaz es pargo, güey, está jalando muy fuerte, güey. A ver. Sí, está jalando sí, para abajo, güey. Es pargo, güey. Ojalá. Sí, es pargo. No, es curvina. Es toro. Es toro, es todo. Otra especie. Vamos ahí. A ver, agarlo, manito. Eso. Qué chula, un jurelito toro. Otra nueva especie. Es todo. Voy a ponerle un curricán a esta madre. Eso. No, está buena la curvina. Está muy buena, güey. Muy buena la curvina. Pero aquí me hago una red, güey, abajo. No, así mero. Si la subes. Sí, así lo voy a subir. Ya, eso. Es todo, carnalito. Ahí están las curvinas, manito. Tírale para allá. Las suelto, güey. Saluden. Vuelta para acá. Después de mediodía se calmó mucho la pesca en la escollera y decidimos adentrarnos en el mangle de Huatabampito, rumbo a un punto llamado El Torote. Hay vida ahí, güey. Hay vida ahí, se movió en la pura punta. Ahí está, güey. Ahí va, güey.
Guacha, guacha. Esos palos están mochados, güey, porque aquí es donde sacamos los robaron. A la verga, el pescado que se fue, güey. Ah, bueno, ese pinche pescado. Lo hubieras visto. A ver, 4 kilos mínimo. Estaba cachetón el pedo. Sí. No, güey, casi no es el pescado. Dale chance de que los demás pesquen. ¿Traes? ¿Se traía, güey? No. Estuvimos tirándole con minnows y paseantes de todos colores, curricanes, gomas, pero no tuvimos éxito. No te agüites, si la verga, güey, con el tapadito, güey. Volví a tirar, si quieres, vamos a poner con el otro. El otro tiro para el otro igual, el otro tiro para el otro igual. A la verga. No, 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 ya mucho la chapa. Ya hubiera jalado, aquí te jalan calor. Pero con este calor no jalan. Por otro diciendo que jalan calor, pues. Imagínate el tiempo de marzo en el año pasado. Y todo el año, güey. Y caló todo el año. Y aquí, la termina plástica, pues yo escuché. Es que quitaron el año. Las caletas soleadas. Menos más. Qué hermosura. Quítate, Oscar.